Raima. Khulumkha jotono, tini nokni bwskango kok thaisa thwi sana bagwi phaikha. Abo wngkha ang hambai yaphano muchungo. Kokborok Press Club ni joto adongno tai Koikhang amchaini lukurokno. Tamoni hwnmane, thamai salo chini Tripura hao belai khe kotor jwngjal kwlaima bai flood ni bagwi kwbangma borokni, kwbangma lukurokni nukhung kwmakha, langma kwmakha. Amo hai kheno Koikhang amchaini khoroksa takhuk Birmani Tripura hinwi khoroksa takhukni mang kwthwi tabukbo naitok lai tongkhu, tabukbo ha tolao kwlaijak hinwi phulai tongkhu ha. Hinkhe o ha phulwi naitok thane borokbo chubanai rok wngkha Kokborok Press Club ni adong song tai Koikhang amchaini lukurok. Hinkhe omo hai kheno khoroksa tei khoroksani chubamungo yapri sewi bachawi tongma nugwi belai khe khakchangkha. Tei aboni bagwi borokno belai hambai. Omo hai kheno chubai tongdi, khoroksa tei khoroksano, khoroksa tei khoroksani gana o tongdi. Hambai.